A si khawh cun Bawipa thlacamnak hi thlacamnak a ne cun run hmang ti hlah u ti cu thazaang pek kan duh hna. Khual nan ngeih zongah run hmang dih duh hna. Kanmah hmang si lo te khua pawl nih kha an kan hruaitu si amah amah video ka si. Eh, mah kha a hmaan lai eh. A hmaan lai. A chim duhmi cu secretary pa nih bia ka kan thlen ti i kanmah nih kan hmang lo. Khual an rat tikah khual nih an hman i kan hrawm hna si ti kha chim duhmi si ko kan theithiam. E thlacamnak ah run hmang duh hlah amah balte Bible kan dihlak tein a luat in kan chim ṭi lai nan ti ahcun chim ṭi a ṭha ko. Sinain kan ngakchia tein vancung khuami kan pa na min upat hram ko seh ti zah tuk cangmi chim ṭi lengmang nak cha cun hi vialte cacaan dang tu hi run zah deuh u ṭha lo maw ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Vancung khuami kan pa ti hi nihin biakam thar i ummi zumtu nih thlacamnak ah kan hman ding hrimhrim a si lo. Na hman ah a sual ka tinak cu si lo nain dei ah a uk cangmi zumtu caah cun a si ti kha kan chim si. Thomas Cung Bik cawnpiakmi chungin rak si lai i Bawipa thlacamnak hi nihin HB ram chungah a hmangmi kan um pah ngai. Baihat in chim a si. Nihin zumtu hna nih zapi hrawm in thlacamnak ah kan hman awk a si maw? Rak kan fianh kho law kan i lawm ko hnga. Tikah bia khaltu na cungah ka lawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan cam awk a si a ti caah kan cam ding a si ko. I kan cam tik belte ah khan siang kan rak kai lio i ca kan cia i vaihat in a zah i kan zah bantuk kha cu a si awk a si lo i a sullam ruat ti tu cun kan cam hrimhrim awk a si ko ti kha hika in keimah ka hmun in te leh mi se tampi ka lawm.